Hay, naku, kalagalag. Namimingaw na ak sin sugad sini nga biyahe, nga masuda, nga pwede na lat maglagalag an iyo gibabaysayi nga kalagalag. Kundi kay mag-anano man ak, kay kasus man daw ini nga uran, waray na gad tuko-tuko. Kamingaw pa ho, san sugad sini nga biyahe nga diri ka magkikinaputi, pag nakakaputi ka, ungod na gad la nga diri na niyo hikukulwan an nakabaysayan kay putos na ak siton, ano? Ini ngani didi, hikukulwan pa man niyo an ako siton doon na la im-im. Sana all, ano? May hikukulwan an im-im. Wow. Ayan, mga kalagalag, ako la sa iyo niyan iga-update nga kun kan-o may baha, ayaw gad man pag-iininom. Mao na pag-inom, in sugad na sini nga nahuraw na. Oy, bangin naman ako doon kontrahon san mga hubog niyan. Balitaw, ano, kay kakuri siton nga baha na, di kan hubog ka pa, aw. Ta naman. Hindaw kon familiar kam sini nga dalan, tikain man kunta ini. Shout out sa nakako sini nga didapit mga followers. Shout out, Barangay Bugay. So, niya naman, yadi na kit, oho, sa mayaon. Welcome san Navas. Bye, everyone.